Manye tuko ikalero tinkorwani mo sacha. Ebe governor, ebe senator, ebe osoro. Nche abagaka barabu mbata maskani. Abi kegere kene kia mangana aro natuchaka kurwana. Omugaka mpaka mbekense. Na ende ko tuare mbwingia onyo koibole tubuya. Ese gitali gento. Ego muntu tobwenere tukurwana. Naki hata natebere naki mokorangiri handshake yake. Kero muntu nabati besi akorere ganse. Ngoyo ere ngotagite handshake yaki handshake ne kero chikure chiko chakaraba gusiba tatebi score card ye mokolete gasi kwendeni nyumbani ekagera contract to bate no mwana inchi boni ge miaka ne tigarete kende na ndete keyo bono in just 6.2 million abu no development yere no basari yere no chibesi administration chire no chichama chire kere gento kero mugumanire pa bana tokokora akokora na 6 million bono liko konte bigore handshake tikankore handshake na 6 million chiane omo MC kore handshake na 40 million chiao governor kore handshake na 13 billion chiao senator mba oversight 13 million omo jumbe na awate handshake ne yake chi handshake chikwanse chiko cost ekagara kero muntu ga guchiko chano muntu yatagete ayiguri baga onye bagari ikire korarero liri yarachire litanga nditetora korera bana inchi aba batochorete gasi no tarabosonge ngimobori handshake abara ibachamo injeli tukeli baka isaransite mbuya nimbera nyumba ndo sirongoli pachirete skuru abande mbaro abanyagitali abalimu njitindaro re skuru egoteba toli ko mwalimu yo masomi abana chi skuru chonse you share devolution in community devolution ne chibasa chikuru national government chikonya abana baito gabo bosongo bono ekero mogoteba omonto yo makore gasi inguru kiechi omonto yo mabata gochogonchokana na 45 words abantu tisa bakore chigasi bakitokonyore miaka 5 yo muntu yaerire batarakora nonye ngasi ende onsi naende abagusi elieteri abantu tole abante bara baibi ntwarenge nyeboli boire ntwarenge tokora muntu na baibi boli elieteri nje ndingogete omoibi tosomi omwana aya naende onye bara baibi ngi control of budget ataberete chi pending bills chichiakano on the other side okay tukatotebe bonekene kya mangana pending bills chino chiongwa chialinga akane chichongwa aye uchaki chia fresh nabantu batali abaibi